El señor Sergio Lapehue, aparte del libro que recomiendo, que es Parar, Tocar Fondo, Resetear, tiene una Lape Band, que es una banda hace mucho tiempo. Nosotros humildemente quisimos armar una banda de sonido de tu vida. ¿En serio? Armamos, sí, con distintos temas que por ahí... La música es muy importante, mi vida. Muy importante. Por eso, este es la banda de sonido de Sergio Lapehue. Un sueño en lo posible, lo más alto posible y caminar hacia él. Pero lo importante no es llegar, lo importante es el camino. Nunca se rinda. Mi sueño era ser periodista, yo estudiaba ciencias económicas, pero no estaba feliz. Entonces se me ocurrió ir a la puerta de una radio y tratar de pedirle trabajo a Bernardo Neusta. Fui productor de Neusta también en un comienzo y cuando María Laura me conoce, me lleva para... Mira, voy a hacer un programa con Nico Repetto. ¿Qué dice, Pichuqui? ¿Cómo va? ¿Vos? Bien. Bárbaro. Hola. Hola, ¿cómo te va? Vengo al noticiero con todas las ganas. Estamos ya camino a empezar el noticiero, preparando todo y estamos trabajando para el prende y apaga. Yo había empezado a jugar con la luz, ¿te acuerdas en aquel momento, Fernando? Obvio. ¿Quién Jugaba- no miraba? Todos. Empecé a jugar con la luz, pues yo quería comprobar si alguien nos veía, ese era el desafío mío. En la plaza principal, mirá que hoy avisamos que estaba San Martín de los Andes y mirá a la gente que se acercó con linterna. Y yo un día dije, el viernes vamos a estar, quiero ver dónde hay más gente. Bienvenidos para toda la República Argentina. Cuando yo llegué a casa me largué a llorar, porque no podía creer que por solamente decirte te quiero ver ahí. Palito Ortega no te hizo un prende y apaga. Sí, Palito Sí, Ortega ¿no? también. Sí, ¿Cómo Palito fue? Ortega fue el que me Contanos, hizo la, ¿cómo fue? la canción. Prende y apaga la luz. La gente salía, se disfrazaba. No me hagas esperar. Ya te venía viendo y me parecía que la idea era maravillosa de unir diferentes puntos del país, que la gente se salude. Mi corazón está ansioso. Al principio pensaba que estaba loco y después dijeron, está bueno eso. Entrar cantando un noticiero no es normal, no es habitual. ¿Por qué no ves tu señal? ¿Le vamos a poner un poquito de onda a la cuarentena? Nada como ir juntos a la paz. Estar cantando porque hay que informar con un poco de alegría también. Mil caminos desandar. Despertar a la gente con una sonrisa. El único ministro feliz de este gobierno es Trota, justamente, porque se habilitó ahora para ir a correr. Yo soy medio payaso. Espectacular porque aquí hace de Luis Miguel en los 90, vengan a bailar. Los tengo mis amigos de la banda que me agarran los vinos y los whisky y se los toman todos. Popping blues. Llega un momento que después no los puedo sacar de acá. Te quiero mucho, por favor, déjame abrazar a tu mujer. ¿Cómo se llaman los músicos que te acompañan? Javier Benítez es aparte amigo. Primer novio de mi mujer, músicos aparte. y amigos. ¿Primer novio qué? De mi mujer. ¡No! Tenía 19 años cuando Me la encanta, conocí. te Desde digo. ese momento estamos juntos siempre. Sí. Además, fue mi primera novia. Qué bien. Y me casé 2 veces, pero la segunda vez por una Qué sorpresa bien, que me ¿eh? hizo ella. 2 veces. Mira, 2 años. Cuando me llamó, allá fui. Cuando me di cuenta, estaba ahí. Cuando te encontré, me perdí. En cuanto te vi, me enamoré. Amarataya, soñé. Zaya, zaya. Ahí. Tantas veces me mataron, tantas veces me morí. Sin embargo estoy aquí resucitando. Lo grabo esto para tener recuerdo, porque esto lo voy a ver para darme cuenta que pude superarlo. Gracias doy a la desgracia y a la mano con puñal, porque me mató tan mal. ¿Y? Estoy aprendiendo, de a poquito. Bien, Bochi. Y seguí cantando. Bueno, Mirá, se acá pone está. tímido, me muero, se pone tímido por primera vez. Estoy de a poquito empezando a recuperarme. Bueno, Sergio, bienvenido. ¿Cómo viste la vuelta? Bueno, bien, feliz, contento. Es como un volver a empezar. ¿Y este? ¿Perdón? ¿Quién es? Perdón, ¿Qué hace chicos. sentado ahí? Chicos, ¿Qué viste, Lucy, entraste? chicos, ¿quién es? ¿Este no es el lugar de los jubilados? Señores, vivan cada minuto y cada segundo como si hoy fuese el último de nuestra vida. Porque la vida es efímera y porque todo es efímero y porque uno puede aprovechar cada instante y cada segundo de esa vida que nos ha tocado vivir de la mejor manera posible. Para que no te arrepientas de las cosas que no hiciste. Take my
campera la hace. No, la tenía guardada. ¿Él tenía puesta esa campera? Sí. Yo tenía puesto este pantalón. ¿Y hace cuántos años? 31 años hoy.